الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli dindaşlarım! Yüce Rabbimiz bugünki, büyük ihtimal ile bugün olacaq Qadır gecesi aqqında Quran-ı Kerimde ayrı bir sure endirdi. Qadır adındaki surede Allahu Teala şu manada buyura, Biz onı, Quran-ı Kerimni, Qadır gecesinde endirdik. Qadır gecesiniñ ne olğanını sen bilesiñmi? Qadır gecesi biñ aydan daha hayırlıdır. O gecede Rableriniñ izininen melekler ve ruh, yani Cebrail aleyhisselâm, meleklerniñ eñ büyügi, er iş içün eneler. O gece tañ atqance selâmetliktir, dep Quran-ı Kerimde buyura. Ve bu geceniñ ne qadar qıymetli, ne qadar degerli olğanını bizlerge añlata. Biñ aydan daa hayırlı degeni, demek ki, bir insan ömürinden daa da çoq savap ketirmesi olğan mubarek ve pek qıymetli bir vaqıt parçası demektir. Cebrail aleyhisselâm meleklerniñ eñ büyügi ve bir çoq melek yer yüzüne enip turalar ve ibadet etken, dua etken musulmanlarnıñ dualarına qoşulalar, olarnı maqtaylar, olar içün dua eteler Allahu Tealâda. Ve bu gecede ne içün öyle qıymetli oldı? Asıl ne içün Ramazan ayı o qadar mubarek ve qıymetli? Çünki bu ayda Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge Quran-ı Kerim endirilmege başladı. Ve endirilgen birinci Allahnıñ sözü İqra sözü edi, yani oqu sözü edi. Bu tek pek simvolik olğan bir şeydir, elbet, dinimiz adına. Qadir gecesiniñ fazileti aqqında Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir çoq hadisleri bar. Olardan birisinde, Buharide keçken bir hadiste Peyğamberimiz böyle buyurdı, Kim işanıp, Allahqa inanıp ve Allahqa, Allahtan savap kelecegine işanıp, Allahtan savabını ümüt etip, Qadir gecesini ibadetnen keçirse, Allah onıñ keçmiş günahlarını afu eter, dep buyura. Em günahlarımıznıñ afu etilecegi bir gece, em de er bir yapqan ibadetimiz sanki ömür boyunca er kün yapqanımız dayın o qadar savap ketirmesi mümkün, potentsialı bar olğan bir gecedir. Potentsialı bar men deyim, çünki bütün ameller, yapqan ibadetlerimiz, eyiliklerimiz, eger Allah içün yapsaq ve niyetimizniñ küçüne köre, qıymetini qazana, savabını qazana elbet. Asıl, Qadir gecesi Ramazan ayınıñ soñunda yerleşe. Ramazan ayınıñ soñu ise Allahu Teala bu vaqıtta öz rahmetini ve bereketini daa da ziyadeleştire. Ve ona köre de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayınıñ soñ on kününi bir sünnet olaraq bizge kösterip, İbadet içün ayıra edi. Yani itiqaf degen bir ibadetni yerine ketire edi. O da ne demek? Camige kelip, başqa işnen oğraşmayıp, ancaq qulluq etmek, namaz qılmaq, Quran oqumaq, din ögrenmek, ibadet olğan hayırlı işler yapmaq, camide olmaq. Sadece aşamaq, içmek ve abdest, ayaqyol meselelerini çezmek içün camiden çıqmaq, başqa bir şey içün çıqmamaq demek. Ve böyle itiqafnı Peyğamberimiz on kün devamında yapa edi. Dünya üzre musulmanlar da bunı böyle yapalar bir çoq yerlerde. Bazı bu itiqafnı sadece on, yani bütün on kün devamında degil, bir kün mümkün yapmağa, ya da iç olmadım bir saat mümkün yapmağa. O niyetnen camige kelip, özüme aytmağa ki, meselâ, men işte yarım kün içinde itiqaf ibadetini yapacam ya da bir qaç saat itiqaf ibadetini yerine ketirecem. Camiden çıqmadan ancaq qulluq yapmaq. Bu da Peyğamberimizniñ sunnetini yerine ketirmek olacaqtır. Peyğamberimiz özü yapmaqnen beraber başqalarğa da bunı tevsiye ete edi. Çoqça ibadet, çoqça namaz, çoqça hayır işler yapmağa, Ramazannıñ soñ on kününde ve gecesinde qorantasına ve yaqınlarına, bütün musulmanlarğa tevsiye ete edi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam olaraq Qadır gecesi ne vaqıt olğanını aytmadı hadislerinde. Bazı bir hadislerde keçe ki, Ramazannıñ soñ on gecesi. Bazı bir hadislerde keçe, Ramazannıñ soñ yedi gecesi. Bazı hadislerde añlatıla ki, soñ on gece içinde tek olğan geceler, neçötnıy olğan geceler. Bazı bir hadisler bar ki, 27-nci gecesi dep aytıla. Amma bu episi birer ihtimal. Çünki er yıl deñişmesi de mümkün Qadir gecesiniñ. Tam olaraq ne vaqıt olğanını biz bilmeymiz. Alimlerimiz işte aytalar, büyük ihtimalnen 27-nci gecesidir. Oña köre de biz ayrıca bu bugünki geceni, Qadir gecesini, yigirmi, Ramazannıñ 27-nci gecesini ayrıca Böyle qayd etem, bir sebep bilemiz onı. Yoqsa, sadece bu geceni degil, Ramazan ayınıñ bütün soñ on gecelerini ibadetnen keçirmege tırışmaq kerek. Buna diqqat etmek kerek. Qadir gecesinde ve umuman Ramazan ayınıñ soñki on kününde, on gecesinde biraz dünyalıqtan uzaqlaşıp, Allahqa ibadetke berilmege tırışmaq kerek. Camide olmasa, evimizde olsa bile bunı yapmaq mümkün. Ona köre de tırışayıq, bunı bir ibadet içün fırsat bileyik, çünki bu gecede, bu soñki künlerde yapılğan ibadetler bizge çoqtan-çoq savap, qat-qat savap ketire. Bir-birimizge yardım eteyik, Sadaqa bereyik. Unutmayıq, bu künlerde fıtır sadaqaları berilmek kerek. Yani, tamam bu künlerde fıtır sadaqaları berilecek. Çünki bayram künü, bayram namazında evel berilmesi kerek. Ve musulmanlar fıtır sadaqasınen Ramazanıñ soñ künlerini güzel keçirmek ve bayramnı güzel keçirmek kerekler, sayğılı cemaat. Ona köre de fıtır sadaqası zengin kişiler içün, bay kişiler içün 400 kümüş em özünden, em qoranta azalarından, bay olmağan kimselerge bermege şart degil, amma berseler, çareleri olsa, özüni zorlamağa kerekmey, çare olmasa, kerekmey bermege, olarğa bermek kerekler. Amma bir kimse menim çarem bar dese, bere, bermesi mümkün. Musulman olğan, muhtac olğan, Kimselerge, yani balalarımızğa, torunlarımızğa, ana-babamızğa degil, çünki olarnı öyle de baqmaq kerekmiz. Başqa kimselerge, meselâ, emce balalarına, soy-sopnıñ, uzaq soy-sopqa bermek mümkün. Eger böyle yapsaq, biz eki qat savap qazanırmız, çünki em Fıtır sadaqasını yerine ketiremiz, muhtac kimselerge yardım etemiz, fuqare kimselerge yardım etemiz, em de soy-sopqa yardım etkenimiz içün bizge ayrıca savap kelir, inşallah. Bir de eger em muhtac, yani bir şey yardım kerek olğan insanlar, em de soyumız, em de qomşumız olsa, üç kere ziyade savap qazanırmız, çünki qomşularımızğa da yardım etmek kerekmiz dinimizge köre. Çaremizge köre. İşte, ürmetli musulmanlar, em Qadır gecesi, em Ramazan ayınıñ soñ on künü, soñ on gecesi, qalğan şu dört kün ve dört gece, beş gece işte, onı eñ güzel şekilde keçirmege tırışayıq. Çünki bu biz, bizler içün berilgen büyük fırsattır. Hatırlaymız ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem sahabelerine keçmiş ümmetler aqqında añlata edi. Dey edi ki, mına, meselâ, Beni İsrail, yani çufutlardan bir vaqıtları böyle peyğamber yaşay edi, onıñ ümmetinden olğan insanlar bar edi, olar biñ yıl yaşay edi. Biñ yıl! Allah yolunda ibadet yapa ediler. Sahabeler dediler, Ey Allahnıñ Resulü, biz asıl da o savaplarğa irişip olamacaqmız, bizim ömürimiz qısqa. Peyğamberimiz dedi ki, Allahu Teala öz merhametinen sizge mubarek vaqıt, Qadir gecesini berdi. Onı ğaflette olmayıp, farqına barıp, eger biz güzelce keçirsek, bizim ecrimiz, mukâfatımız, savabımız çoq ve çoq olacaq, inşallah. Ona köre de, Bu on, soñ on kününe gecege diqqat eteyik, inşalla, onıñ qıymetini bileyik. Tırışayıq ibadet etmege, Quran oqumağa, hayırlı işler becermege ve bunen beraber tövbe-istiğfar dualarımızda dua eteyik asıl, tövbe-istiğfar dualarımıznı yapayıq, çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adında bir hadis-i şerif bar, Tirmizide keçe bu hadis, añlatıla ki, Hazreti Ayşe anamız, Peyğamberimizniñ apayı ve bizim müminlerniñ, musulmanlarnıñ anası, Peyğamberimizge aytqan edi, Ey Allahnıñ Resulü, Qadir gecesiniñ qaysı bir gece olğanını bilsem, o gece nasıl dua eteyim? Ve Peyğamberimiz oña tevsiye etti, dedi, Böyle ayt, Allahumma inneke afuvun kerimun tuhibbul afva fa'fu anni. Allahım, Sen bağışlayıcısıñ, cümertsiñ, keremsiñ. Sen bağışlamaqnı sevesiñ, meni bağışla. Yani, istiğfar duasını, bağışlav duasını yapmaqnı Peyğamberimiz tevsiye ete edi. Bu duanı oquyayıq, em de unutmayıq ki, dua İnanğan kimseniñ silâsıdır, Peyğamberimiz buyurğanı üzre. Ona köre de dua eteyik. Bileyik ki, bir insannıñ duasınen dünya deñişmesi mümkün. Çünki Allah er şeyge qadirdir, er şeyni yapması mümkün. Ona köre de temiz yüreknen Allahqa yönelip, bu dünyanı arqada qaldırıp, onı bir qaç, bir saat içün unutıp, Allahqa yöneleyik, ibadet etip, dua eteyik. Dua etkende de özümiz içün, qorantamız içün, yaqınlarımız içün, keçmişlerimiz içün, em de halqımız içün ve dünya musulmanları içün ve atta bütün insanlar içün hayırlı dualar yapayıq, hayırlı, güzel şeyler isteyik, inşallah. Allahu Teala böyle dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Em de unutmayıq, Eñ büyük ibadetlerden biri tefekkürdir dinimizde, yani fikir etmek, tüşünmektir. Tüşüneyik. Meselâ, camimizge keldik itiqaf yapmağa, namaz qılmaq mümkün, Quran oqumaq mümkün ve mümkün tüşünmege. Menim ayatım doğrumı? Men özümni doğru alıp bardımmı? Meselâ, böyle bir adamnen aramız bozuldı, laf etkende o açuvlandı, men açuvlandım. Men doğrumı, o doğrumı? Bir tüşüneyik, özümizge bir tenqit nazarınen baqayıq, yani bir kritika yapayıq özümizni. Ve böyle tüşüngenden soñ musulman er daim böyle tüşünmek kerek. Belki de men bir şey yañlış yaptım, belki de Ramazanda daa da hayırlı işler yapmam mümkün edi. Mına bularnı ögreneyik, bularnı yapayıq, tüşüneyik bularnı. Daa güzel musulman olmağa tırışayıq, nafile olğan ibadetler yapayıq. Eñ başta musulman farz ve vacip, boyun borcumız olğan ibadetlerni yerine ketirmek. Meselâ, künde beş vaqıt namaz, vitir namazı kibi, cuma namazı kibi. Er musulman bunı yapmaq kerek, bu künlerde de elbet. Amma bunen beraber nafile olğan namazlar bar. Nafile degenimiz, Qoşumça, ilâve, namazlar, ibadetler. Allahu Teala buyura ki, bir insan yapacağı eñ hayırlı iş, bu, Allahu Teala buyurğan, emir etken farz ibadetlerni yerine ketirmek. Amma bir insan Allahqa yaqınlaşmağa istese, oña nafile ibadetlernen yaqınlaşır, özünden istep, Allah buyurğanı içün degil, özünden istep yapsa, böyle kimse Allahqa yaqınlaşır ve Allahu Teala er taraftan oña yardım eter inşallah. Bunen beraber ilim ögrenmege yöneleyik, çünki halqımız, musulmanlar ale daa dinimiz bir çoq insan, yani episini men aytmayım, bir çoq musulman semetdeşimiz, dindaşımız dinimizniñ minimum bergeni, talap etkeni bilgilerni bilmey. Olarnı ögrenmek kerekmiz. Men musulmanım degenden soñ, o musulmanım degeni ne olğanını bilmek kerek ve musulmanca yaşamağa tırışmaq kerek. Allahu Teala bu künlerde em de ilim ögrenmege bizge qapular aça, ilim ögrenmek mümkünmiz. Dinimizni ögrenmek mümkünmiz. Suhbetke barmaq, meselâ, er bir camide. Qadır gecesinde suhbetler yapıla, Qadır gecesi aqqında añlatıla, sual bermek mümkün, cevap almaq mümkün. İşte, buna yöneleyik, barayıq, bir şey ögreneyik, faydalı bir kitap alıp, onı oquyayıq, meselâ. Bunıñ kibi areketler yapsaq, onıñ savabını, inşallahu taalâ, qat ve qat alırmız. Yüce Rabbimiz mubarek Ramazan ayınıñ şu soñki künlerini, Qadır gecesini ve başqa bütün hayırlı vaqıtlarımıznı eñ güzel şekilde keçirmege nasip eylesin. Er birimizge Ramazannıñ soñuna yetip, bayramğa barmaq, bayramlaşmaq, beraberce bayramnı keçirmek bizlerge nasip eylesin. Allahu Teala er birimizge musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.